Dwi'n meddwl hefyd bod yn bwysig cyn mae pawb disgybl yn cael cymeryd rhan yn y dosbarth. Felly rei sy fel arfer yn eitha distaw. Sa rhywun yn gallu cael cwestiwn, so mae pawb yn gorfod meddwl am sut i ddehongli y darnau da ni'n cael. Let's Think yw prosiect i wneud yn siŵr bod plant yn gallu dehongli ac gallu esbonio gweithoedd Saesneg mewn llenyddiaeth. Da ni'n edrych ar darnau wahanol gan awdurau gwahanol a wedyn da ni'n dehongli ac yn trio esbonio gyda cwestiynau sy'n cael ei ofyn gan yr athrawes. Let's Think yw pryd da ni'n cael cwestiwn a wedyn da ni'n gorfod trafod y gwaith, ond da ni'n cael defnyddio dim papur na beiro. Da ni'n gorfod neud o gyd ar y lafar, a wedyn da ni'n gorfod trafod mewn grwpiau bach, a wedyn trio gorfod dod fyny efo ateb. Dwi'n meddwl bod hwn yn rili yn datblygu hyder plentyn i gallu dehongli ac esbonio y gweithoedd yma. Mae o'n so gynna i ddim llawer o hyder yn esbonio ac yn dehongli gweithoedd, ond ar ôl wneud ddigon o waith arno fo, o'n i'n gallu datblygu ac rili tyfu fy hyder i lot o profion dwi'n wneud yn y dyfodol. So mae'n helpu efo hyder plentyn, a mae'n dod i nabod bobl eraill yn y dosbarth, achos mae gen pawb I grwpiau ffrindiau fel arfer, a ydych chi'n cael trafod efo bobl newydd. Felly mae'n mynd I helpu ni efo'r hyder I siarad o flaen grŵp o bobl. A wedyn, os da ni wedi arfer siarad efo nhw'n dosbarth, da ni'n mynd I fod yn fwy hyderus I siarad efo nhw. Dwi'n meddwl all Let's Think helpu plant yn ysgolion eraill ac enwedig yn pynciau eraill hefyd, gan fod o'n helpu efo hyder ac gorfod meddwl ar y spot ac yn trio datrys problemau gwahanol. Felly mae'n gallu dod fewn I unrhyw pwnc, diolch angen bod jyst yn y gwerth Saesneg. So mae'n gallu bod yn mathemateg, yn trio datrys rhywbeth maths. Felly dwi'n meddwl sy'n helpu llawer o blant yn ysgolion eraill hefyd.